kembali lagi bersama gue di Oiwadaga YouTube. Nah, ini kita mau motocamp di Tokwa lagi. Ada Padri ini di Tokwa ngono. Di balik itu ada CB Stories, ada Ibil Moto, ada Look Motovlog ID ngepak ya. Nah, ini kita mau motocamp ke Kelangon akhirnya setelah setahun lebih. Nih barang bawaanku, tenda. Nah, ini persiapannya ya. Kita ada di Indomaret legendaris. Di Indomaret Jakal. KM berapa ya, Luk? KM berapa ya ini? Nggak tahu. Oh, nggak tahu. Kalau Kalau oh ya, ada yang camping juga itu. Wah, ini bukan kru kami ya. Bukan kru. Nah, ikuti perjalanan ini sampai sana. Dadah. Halo, welcome to back Isoy Fotoku YouTube. Nah, kita udah nyampe. Ternyata tadi pakai Scam nggak kerekam ya. Dan ini kita udah ada di teras ini. Nggak kelihatan ya karena peteng. Nah, kita udah di Kelangon. Kita mau mendirikan tenda dulu. Ketok dong. Nah, ini ada Mas CB Stories ya. Nah, ini gelap banget ya. kuliah langsung. Dan kita mau mendirikan tenda dulu sampai nanti ya. Nah, ini gue udah di dalam tenda. Aduh, gelap. Nah, ini gue ada di dalam tenda. Wah, enak kan? Kalau kita nanti di luar itu tendanya nggak kelihatan. Jadi ini udah jadi. Kayaknya kita saya tak atur sih. Nah, jadi ini kita ada di dalam tendaku. Ini adalah buatnya ini peralatan semua deh. Dan sebenarnya aku mau keluar, tapi karena gelap banget jadi tak matiin aja. Tak matiin, cuma nge-vlog di dalam tenda aja. Terus nanti kita mungkin makan mungkin kami. Dan mungkin sampai besok pagi karena tidak memungkinkan untuk nge-vlog malam-malam karena ini gelap gulita. Itu Eka baru datang. Jadi ya pokoknya ikuti perjalanan ini. Tadi nanti mungkin nyoba Milky Way ya, tenda. Tadi sebenarnya hampir berhasil, tapi karena bintangnya mungkin kurang banyak di sekitar Merapi. Merapinya cukup jelas, nanti tak kasih fotonya ya. Jadi jangan skip dulu, dadah. Tapi aku yang skip. Biar sampai besok pagi. Nah, ini kita mau nyoba nyalakan api unggun. Ini sekali Anda. Nih tendanya Lucky sama Mas Ibel. Itu Rizal. Tendanya jelek. Aku nggak ngomong tuh. Ya. Ini kayak bensin saya Bang. Pertalite kan. Oh, berapa bensin ya? Sedot ngene kuwi. Pertamax ya. Oh, betul. Oh, sedot nih. Ya ora seru-seru. Nah, api kita sudah menyala. Nah. Gimana Mas CB Stories? Ya, seperti inilah rasanya. Mana ya? Seperti ini. Wah, anget-anget ini kita, wah. Oh ya, cerak-cerak. Yo, aja cerak-cerak juga. Iya, api kita udah menyala. Monggo yang nomor 1 siapa kelompoknya? Lucky kelompok 1 Lucky. Oke, kelompok 1 Luk. Wah, anget deh. Nah, kita menikmati api unggun dulu. Gelap. Nah, selamat pagi semuanya. Ini pukul berapa ya? Pukul berapa? Oh, ini udah jam 4.48. Udah terang ya di sini.
tuh di luar tenda lah, di dalam. Oh tuh udah keburu ya. Nah, kita mau coba. Yuk, lihat nih, sudah pagi dan Merapinya kelihatan. Jam segini udah terang ya. Sayangnya mataharinya belum kelihatan, cuma langit-langitnya. Hari Jumat, Jumat berkah. Oke, ini mau menikmati pagi hari dulu, udara segar. Jangan tinggalkan video ini. Nah, gue udah di luar tenda. Udah aman. Dadah Mas sate ayam JK. Lagi masak. Dan tuh Merapinya, wah kelihatan jelas. Dinginnya luar biasa, nggak tahu nih berapa derajat. Dan wah sejuk banget di sini. Ternyata ada bunyi baru tendanya. Dan itu udah nggak kelihatan nih tendaku. Tendanya Mas Fadli BNSMV, tendanya Mas Sate Ayam dan Lek Motovlog ID. Mas apa Mas? Oh Indomie. Indomie rasa apa Mas? Lek pagi ya Luki. Dingin ya Luk. Dan nih tendanya Rizal. Tentu penghuni lain. Kenapa Mas? Dingin-dingin Mas? Merapinya mantap ya. Wes ketok ya Mas. Dan data nih kita selurusan dengan jalur lavanya. Dan tuh mataharinya belum terbit banget. Nah, itu. Suasana pagi hari ini dingin banget. Dan dia mau sebuah foto dengan view Merapi. Dadah. Jel, gue mau tak gede panas kok. Aneh Mas. Serius gue takon lebih. Atraksi lah ini. Serius tidak panas. Nah, ini aku ada di atas lihat Merapi. Dan sambil sarapan pok mie ya. Sarapannya pok mie. Ya, ini silau banget ya belakang. Ya karena matahari ya. Dan tuh suasananya bagus sekali juga Merapi. Aduh. Nah, jadi pengen kesini lagi. Oke, ini enak banget, sejuk sambil melihat Merapi ya. Tuh, siap. Indah ya, mumpung cerah. Dan untuk sementara Merapi masih level waspada ya. Jadi kita tidak boleh mendekati Merapi dengan radius 3 km. Jadi jarak aman tuh 3 km ya. Jadi kalau mau mendaki ke sana itu paling pol tuh di pos Pasabubra, itu terakhir itu. Kita nggak boleh sampai ke puncaknya. Tuh asapnya kelihatan kan? Wah ngeblur ya. Pokoknya itu. Dan nikmat sekali ya, ini pas banget urusan jalur lahirnya di situ. Ini dari atas ya, wah dari atas lumayan. Ini kok nganu gerak-gerak bunyi-bunyi. Nanti dari atas kita bisa menikmati. Kalau malam itu enak banget. Dari sini tuh kita bisa melihat kota Jogja. Tapi sayangnya sana ini kayak negeri di atas awan di sini nih. Bener, kayak negeri di atas awan tuh ada kayak hamparan-hamparannya itu.
Mungkin habis ini kami mau beres-beres dulu, persiapan bongkar tenda. Ini nunggu Salam belum bangun-bangun, kita nanti bongkar-bongkar dulu. Dan maunya nih rekomen banget, tapi kalau pengen nggak terlalu rame itu pas bukan weekend. Nah ya, antara hari Kamis Jumat nih enak. Kalau Sabtu Minggu mesti ramenya kayak aduh. Ya hampir semua sih tempat wisata ngecamp kayak di Telmoya kemarin. Ya mau closing nanti dulu ya closingnya. Kita nikmati pemandangannya dari sana sambil sarapan. Nikmati sarapan dulu, sama sarapan. Nah, kita akan membongkar tenda. Nggak ada reak tuh. Nah tuh, Salam udah bangun. Mas masih bel? Gak apa-apa. Dan hidup rapinya. Kita mau bongkar tenda dulu. Ini udah jam berapa tadi? Jam 7 lewat 2. Nih kita mau beres-beres, habis ini kita turun. Dadah. Nah, inilah agak perjalanan kita hari ini. Dan semoga bisa mantau camp lagi next time, entah di mana, mungkin pantai atau pegunungan lagi. Jika kalian suka video ini, silahkan like, comment, share, and subscribe. Nah, see you. Rising up like a phoenixes, been tired of pushed down the ground. Speaking